Mae Lone Worlds yn collectif sydd yn dathlu'r cymuned cwiar trwy creu digwyddiadau gwahanol yng Nghaerdydd yn penodol. Dechreuodd Lone Worlds ar ôl i fi dychwelyd o brifysgol. Oeddwn ni definitely yn teimlo rwystrau o bod nôl yn Caerdydd. Oeddwn ni heb swydd nawr, heb real sense o pwrpas. Oedd Lone Worlds wedi cychwyn fel cyfle i ymuno gyda ffrindiau ac yn sbarduno trafodaethau gwahanol ac jyst gobeithiau ar gyfer y dyfodol. Yn y ddechrau, oedd e jyst yn syniad i roi ymlaen exhibition. Ma' 'na siawns gyda'n gilydd i creu rhywbeth ac oeddwn ni wedi ystyried ffrindiau oeddwn ni wedi gwneud yn Llundain, Aberystwyth. Hefyd ffrindiau newydd yn y dinas yn Caerdydd. Yn really pwysig iddyn ni fel Lone Worlds torri ffwrdd o'r fformula oedd wedi dod fyny o'r pandemig o creu sioeau yn digidol arlein. Oeddwn ni really eisiau dychwelyd i'r profiad physical gyda cyhoedd yn gallu dod mewn i'r adeilad i interactio gyda'r gwaith oedd yn cael ei cyfleu. Oeddwn ni actually yn really chuffed gyda'r outcome o'r sioe gyntaf yna ac o'r man yna. Oeddwn ni dal yn eisiau gweithio gyda'n gilydd fel tîm, oedd collaboreiddio yn rhywbeth oeddwn ni'n really cyfforddus gyda. Oedd Lone Worlds wedi datblygu'r pwynt yma lle oedd nid just wedi ffurfio ar gyfer cymuned ac ar gyfer pobl cwiar yng Nghaerdydd, ond hefyd oedd yna pwysigrwydd wedi rhoi ar addysg ac datblygu sgiliau. A nawr yn presennol, mae fe really jyst yn pleser i edrych nôl ar faint mae Lone Worlds wedi tyfu ac faint rydyn ni wedi actually cyfrannu i'r cymuned i dangos bod a wastad cyfle i wneud rhywbeth allan o sefyllfa newydd neu ofnus neu ansicr ac dwi'n diolchgar iawn am hwnna.